avoka. Menm si ou tandé politisyen anrajé. Péyi-a, péyi-a, péyi avoka. Lagwadloup sé ka, Lagwadloup sé sa. Péyi-a, péyi avoka. Woy, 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 kayé. Péyi-a, péyi-a, péyi avoka. Annou alé an péyi a ka la. Woy. Bèl bonjou, Lakou Bokantaj. Bèl bonjou. Dadou dabò, man ké di zòt nou kontan risivwè zòt an chato-a. Ében, nou byen mèsi. Aktyèlman, man ké pozé zòt dé twa ti kèsyon pou konnèt zòt myé é pou sav sa zòt ka fè. Alò, ès zòt pé èsplitjé mwen non asosyasyon zòt? Pa ni pwoblèm. Alò, an ké pran lapawòl, mwen, Ronald Batista, prézidan asosyasyon-la, Lakou Bokantaj. Alò, Lakou Bokantaj, ka sa yé? Alò, sé dé mo kréyòl nou sanblé, lakou. Tout moun konnèt lakou, en. Sé on èspas, sé on koté moun ka monté, désann, ka viv. É bokantaj, sé, ében, échanjé, ou pé kriyé échanjé an fransé, ou pé kriyé patajé osi. É donk, nou désidé monté on asosyasyon é kréyé Lakou Bokantaj. Otila nou ka bokanté, ben, alantou a kilti é mès é labitid Gwadloup é alantou a kréyòl, tibwen pi laj. Mé poutji sé ta-a zòt pran, zòt chwazi? Nou pran ta-la paskè nou pa pran pon dòt. Non, sé vré, la nou kalkilé ka nou vlé fè, kijan nou vlé fè'y. Nou di nou pé pa chwazi on dòt non ki ta-la. Kon di zòt, paskè mo bokantaj-la té, dé mo-lasa té enpòtan ban nou. Ki lakou, paskè nou té vlé, nou di nou pa fèmé, sa nou ka fè, nou vlé fè'y dèwò, nou vlé fè'y toupatou an péyi Gwadloup. É lidé a bokantaj-la, wè, sé nannan a asosyasyon-la. Bokanté èvè moun, èvè piti, èvè gran, èvè tout moun. Ki fè jòdi-la, nou douvan zòt jòdi jou. Dépi konbyen lanné asosyasyon-tala wè jou? Alò, sé on asosyasyon ki nèf, ki jenn. Souvan fwa, lè yo ka pozé mwen kèsyon-lasa, an ka enmé réponn, sé on asosyasyon ki vwè jou, ben, an bout a Covid, ki pasé pa ni twòp lontan. É donk, sé on asosyasyon ki vwè jou an 2022, an fen a lanné 2021, donk nou té ka koumansé boujé, pòté mannèv tibwen plis adan lasosyété. Épi on dòt kanmarad ki pa la, épi Yannick ki la. Nou bokanté, an ka di yo, mé wè, mé tou sa pa sa. Bon, Covid ka pasé, nou ka wè, nou ka di ni dé biten pa maché an péyi-la, nou té ké anvi fè, mé ka nou ka fè? Sé pa tou di ayen pa maché, mé ka nou pé pòté an plis, oubyen on dòt jan? Nou koumansé kalkilé, an di, wi, mé tou sa pa sa, annou éséyé monté on biten, nou poko sav ki biten, annou éséyé monté on biten, otila chak moun-la ké mété grenn sèl a'y, ké mennen konpétans a'y, é pou nou fè on dòt jan. Pétèt ni dòt asosyasyon ki kon nou ja ka ègzisté, mé nou ka vini èvè lidé ke nou ké fè on dòt jan. Nou poko sav ègzaktèman ki biten. É mwen, kòm on pwofésè kréyòl, nou di an tout jan, fo kréyòl-la ké an mitan a karésòl a sa nou vlé fè. É konsa lidé-la pati, nou ké monté on asosyasyon, otila nou ké vwè kijan nou ka fè, kon di zòt toutalè-la, piti é gran, patajé, bokanté sa nou ni kon ti tak èkspéryans adan lavi pwofésyonèl an nou. É donk sé konsa, ben, nou désidé, ben, nou ka monté on asosyasyon a twa, é nou dépozé papyé, é an févriyé 2022, le 8 févriyé 2022, nou parèt an jounal ofisyèl a Lafrans é nou vin on asosyasyon. É pandan dé bèl lanné, anvi di, a twa nou woulé, pa toulé jou, mé souvantfwa, nou woulé, nou pòté mannèv, ka fè pwojé, ka entèvyenn adan lékòl. É sé piti a piti, dòt moun ki vwè sa nou ka fè, ki té ka aprésyé sa nou té ka fè, désidé, a, mé nou té byen vlé rantré avè zòt, kijan nou pé fè? É piti a piti, ni dé zòt moun ki rantré avè nou, twa zòt moun. É jòdi-la, ben, nou konbyen lanné apré? Nou 3 lanné apré, 3 lanné asosyasyon-la ka ègzisté. Ében, nou ni 20 manm, é nou ka éséyé pòté mannèv, é ki fè jòdi jou nou désidé pou mwa kréyòl, ben, dè vin Matinik é bokanté avè zélèv Matinik, mé osi avè pèp Matinik. Alò, mwen ni an lòt kèsyon ba zòt, an kèsyon ki vréman pòtalan. Kèsyon-an sé, lè zòt fè sé jé zòt la sòti, ki mannyè piblik-la, vwala, ki mannyè piblik-la risivwè'y? Ben, anvi di, yo byen risivwè'y. Tout moun byen risivwè'y. Alò, an ka ouvè Lé prèmyé, sé jwiyé 2022, la nou fè sé jé-la sòti prèmyé fwa. É apré, nou té fè an gwo manifèstasyon, moman rivé a la Route du Rhum, mé novanm 2022. É plen moun vin vwè jé-lasa, yo di non, mé sé sa ki, pou yo, sé adan latilié jé yo ni akaz a yo, sé tala ka manké, paskè tala ka mété douvan yenki kilti, kilti an nou, kilti a yo. É yo ka vwè, menm jou-lasa, an ka sonjé té ni, nou té adan émisyon ki té latélé. Ni dé moun ki kriyé an télé-la, ki dé moun ka viv an Frans, ka di, wi, yo bizwen dé jé konsa, paskè wi, yo vé, fanmi a yo lévé an Frans, donk yo té ké byen vé montré sé timoun-la fwi, légim, pèsonalité Gwadloup. É donk, sé pou vin nan kèsyon-la, sé moun-la byen rèsèvwa sé jé-la, pas jé-la, sé té miwa a yo. Donk, yo té ka byen wouvwè yo adan sé jé-la. É donk, yo toujou aksèpté, anfen, yo byen aksèpté. É ankò jòdi jou, la nou ka jwé, dòt moun ka dékouvè, sé toujou menm santiman-la, yo ka touvé yo alèz avè. Ok. Alò, aprézan, épi ki piblik zòt ka travay? Ben, nou ka travay tout kalité piblik, en, lè ou gadé, ki sé timoun ki alantou 10 lanné, 8 lanné, dépi yo sa palé, yo sa kalkilé, yo pa ni pwoblèm èvè sa. Bon, bébé, an pa gè kwè ti bébé ké sa jwé, mé èvè fanmi a yo, kon yo ka di, si fanmi a'w ka jwé èvè'w, ou ka fin pa pran larèl-la. Mé non, mé pli séryèzman, tout kalité moun pé jwé sé jé-la. Donk, ki sé granmoun, é sé byen objèktif an nou, sé lyanné tout jénérasyon ansanm, kisiswa timoun, adolésan, donk timoun ki titak pli gran kanmenm, é granmoun osi, sé lyanné yo alantou an plato jé, otila, ben, yo ké pé bokanté, tala ké éséyé bay répons a'y, tala ké di tala, ben, mwen konnèt sa, tala ké konnèt plis ki lòt-la, é sé antrè nou, délè jé-la ka woulé tousèl, nou pa menm bizwen fè animasyon-la ankò pratikman. Paskè sé entèjénérasyonèl-la ka woulé konsa. Alò, nou sav zòt sé moun Gwadloup. Mé mwen té ké enmen sav, èskè asosyasyon zòt i popilè an Gwadloup? Ay, i asé byen, i ka pran fè ti chimen a'y. Davwa nou fè dènyèman on matiné jé tradisyonèl an nou. É nou palé anlo si lé médya, ni prézidan i jwé wòl a'y avè tout larèstan. É i ka pran zèl. Wi, i ka pran zèl, é mizi an mizi, la nou bay lavwa kè nou ka fè on manifèstasyon. Dè plis an plis nou ni moun. Sé moun-la entérésé, kon lé kanmarad ka di, tout moun-la konyéla bizwen sav, bizwen aprann, bizwen konnèt sa ki tan nou, sa ki kilti. Pa ègzanp, kon bon maten, sé zélèv-la dékouvè zannimo, zannimo pétèt yo ka vwè oubyen yo dékouvè, ében, tout moun-la anvi fè sa. Alò, dépi yo tann sa, yo ka vlé vin, tout moun entérésé, é i ka pran zèl. Wi, i ka pran zèl. Ok. Ében, pwochèn kèsyon an mwen, ka rijwenn sa ou té ka di a, èskè zòt ka fè anlo manifèstasyon? Alò, sa vré, alò, nou ka éséyé fonksyoné, nou di anlo èvè lajénès. Paskè, wè, nou di, non, sé Lakou Bokantaj, kilti é transmisyon, é sé on biten ki vrèman fondamantal pou nou, sa fondal, zafè a transmisyon-la, travay lajénès. É sa vré kè nou ka travay anlo èvè lékòl, èvè kolèj, lisé, pétèt tibwen mwens èvè piti lékòl, mé kolèj, lisé, nou ka travay anlo épi yo, adan kad a sa yo ka kriyé Pas Kilti. É donk, sa ka pèmèt kè nou ka transmèt sé timoun-la titak lakonésans, an ké di. Alò, mwen té ké enmen sav sa ki méyè souvni zòt ni épi sé jé-tala. Ok, bon, non, anfen, sé yonn adan, anfen, prèmyé fwa an té kontré sé jé-la, sé té lè an té l'INSPE. Donk, l'INSPE, sé on enstiti otila yo ka fòmé pwofésè lékòl. É davwa an té ka fè kréyòl, pou fè pwofésè kréyòl. Nou òganizé on manifèstasyon alantou a mwa kréyòl é nou fè, anfen, yo fè, donk, bibliyotèk l'INSPE Gwadloup, yo fè asosyasyon Lakou Bokantaj vini andidan bibliyotèk-la. É lè nou rivé, nou di, mé ki kalté jé sa? Mé tou sa, nou konnèt sa, nou konnèt sé moun-la sa. Ében, an pé di zòt, nou pran on bèl kalòt. Nou ki té an kréyòl. É sé moun ki pa té jistèman andidan, ben, on filiè ki ka tounen alantou a kilti-la, jistèman, ki ban nou bèl plich, pas nou, nou té byen wont, nou té plen wonté, an ka sonjé fòmatris an nou ka di nou, an pa konnèt zòt. An pa konnèt zòt ankò, pas zòt ka fè an wont. É sé konsa an vin dékouvè asosyasyon-la, é sé konsa an tonbé, ben, love, en, kon nou ka di, en, é sé konsa an twouvé mwen enmé jé-lasa, pas an plis di aprann, ou ka, ben, jwé, sa ka jwé on wòl sosyal osi èvè larès-la, sé moun-la ki alantou a'w, pas moun ou pa konnèt, ou ka bouré èvè, ou ka di, wè, an pa té konnèt sé moun-la, yo té ka jwé kont mwen, é poutan, Linspé pa gran. Mé an pa té konnèt yo, sé té prèmyé fwa an té ka vwè yo, é yo vin méyè zanmi an mwen, nou ka jou sòti ansanm aprézan, dépi jou-lasa. É sé pou sa an ka di, an ka pran pòté asosyasyon-lasa an kè an mwen, pas kanmenm, lè ou gadé, é sa fè mwen dékouvè onlo biten, é sé on souvinans ki vrèman ka rété an tèt an mwen. Dakò. Alò, adan tout sé jé zòt la, zòt ka mété an plas, ès ni yonn zòt préféré pi plis, é ba kisa? An pa sav si an pé réponn a kèsyon-lasa, mé, wè, chak moun ké bay grenn sèl a yo si sa, pas jé-la an plis enmé la, bon, an enmé tala an ka fè la, en, jé kat la, otila an ka pozé kèsyon asi kilti, mé sé jé plato-la, pas kanmenm, sé an kakwèt, kakwè an nou, donk an lèspri an nou, i sòti, é pi plis yo, paskè sa fèt avan rivé. É lidé-la, i bèl paskè i ka bazé asi on jé, bon, onlo jénès konnèt, donk, lè nou té jenn, nou té ka jwé jé de lwa. É la, jòdijou, ben, mété'y an sòs kréyòl, mété'y an sòs lokal Gwadloup, é antiyé osi, ben, nou ka santi, ben, ou ka vwè, ou ka di, ben, an final di kont, mé ou pé adapté tout biten andéwò a péyi a'w, èvè biten a péyi a'w. É donk, jé a lwa-la, la, pou mwen, sé yonn ki pi bèl an plis. É an plis, kòm sé asi on gran plato, ou pé fè tout moun vini alantou a'y, i ka ba'w on bèl animasyon. É adan sé jé lwa, sé jé plato-la, ni la, ni plizyè tématik, ni yonn si fwi é légim, ni yonn si vayan nonm, on dòt si vayan fanm, ni yonn osi si on moniman ka réprézanté chak komin. É lanné pasé, 2024, sé té lanné a Jeux Olympiques an Frans. Ka di, on gwo évènman konsa, kijan nou pé li, paskè nou, lidé-la, toujou, sé montré osi, souvan la, yo ka palé dè jé, é yo ka palé dè kréyòl, souvan, nou ka déviré omwen an tan Soren pou nou, é an tan Wobè pou Matinik. É souvantfwa, ti moun-la ka pansé kè jwé an kréyòl, fòséman, sé on biten ki ni a vwè avè le passé. É nou, sa nou pran kòm défi, sé dè montré jé kréyòl oubyen kréyòl pé fèt èvè biten a 21e syèk, 2024, 2025. É nou ka di, ben, kijan, nou koumansé kalkilé, kijan nou pé fè asosyasyon-la, ki sé on asosyasyon ka woulé alantou a kilti, kijan nou pé fè'y bwaré èvè on évènman ki ka konsèné tout moun si latè. Nou ka kalkilé, nou ka kalkilé, é apré nou ka di, mé finalman, Gwadloup, nou ni onlo vayan spòtif. Pouki nou pa fè on plato, é pou gloriyé tout sé vayan spòtif-lasa? É sé konsa, si menm prensip a plato-la, nou désidé dè gloriyé tout vayan gwadloupéyen ki ja trapé on méday an Jeux Olympiques. É la, nou té oblijé fè dé chwa ki té rèd, pas pou moun a méday nou tini, é sé plas té ka manké anlè plato-la, donk fò té fè dé chwa, fò té di, bon, nou ka mété tala, plis tala, apré fò té éséyé twouvé, mété a la balans madanm é misyé, piskè alèkilé, ou pa mété twòp madanm pa rapò a twòp misyé, ou twòp misyé pa rapò a twòp madanm. Donk sa osi, sa sé dé biten ki fè nou kalkilé pou nou té twouvé, nou di, bon, ben, kòm sé 2024, ében, nou ké fè 12 12, konsa sa ké fè nou 24 moun. É sé konsa, é donk, mwen, tala an byen enmé la, menm si larèstan osi, pou dòt rézon, an byen enmé yo osi, mé tala ka pòté an kè an mwen la, wè, sé yonn nou fè si dé vayan jwè a Gwadloup, dé médayé a Jeux Olympiques. É mwen, tan mwen ka rèsté, sé nou fè yonn asi pou gloriyé madanm, tout madanm ki mèt a mannyòk, ki pòté on, mèt on grenn sèl adan sosyété-la. É sa té bèl davwa nou té ka tann non a dé ou twa ki fèt ni on bon lanné, lanné, lanné avan mwen. Mé an pa té pé mèt on zimaj anlè non-la. É menm mwen, lè an dékouvè, yo prézanté mwen, an ka di, a, sé entèl. Mé an touvé sa, sa té bèl ban mwen dè vwè, dékouvè sé moun-la, é sé tala an pisimé la, ou vwè sé vayan madanm-la, figi a vayan madanm ki travay, ki lité pou fè lang, kilti Gwadloup vansé. é dòt koté osi, je pense. Mèsi bokou. Alò, jòdi jou, nou sav ékran ka fè siwawa an sosiété-a. Donk, ki manniè sé jenn manmay-la ka réyaji douvan sé jé zòt la? Alò, kon tout timoun, kon onlo timoun, an ké di, pito ki kon tout, kon onlo timoun, souvantfwa o dépa, lè yo ka koumansé, yo pri pas ni ka manké tibwen konésans ki pa rapòt a fwitaj a péyi-la, ki pa rapòt a vayan moun. Donk, souvantfwa, o koumansman, yo ka bat dèyè, yo pa tèlman anvi, yo poko sav. É lidé-la, sé pou nou ki ka animé sé jé-la, sé dè vwè kijan nou ka fè yo baké adan biten-la é pran lèv adan sa yo ka fè la. É piti a piti, nou ka èspliké yo, bon, vwala, sé on jé. Prensip a on jé, sé kè ou pa jen sèten ki moun ki gannyé alafen, sinon sé pa on jé ankò. É menm moun-la ki ka di i pa ni onlo konésans la, alafen, sé li ki pé gannyé. Donk, tou sa nou ka fè, nou ka mété yo an konfyans pou pé, ében, jwé. É piti a piti, yo ka antré adan. É pli souvan ki rarman, sa toujou ka fini èvè ri ozékla. Yo kontan, yo pa vlé arété. É donk, sa vé di kè, wè, alafen, nou ka di, wè, nou réyisi ti défi an nou la, kè fè yo baké adan kilti-la, nou gannyé, pas nou rivé fè yo kenbé yonndé biten. Ou fè yo, anfen, défwa osi fè yo konprann kè ni dé biten, fo yo ké kontinyé kalkilé si, é osi, défwa, mété douvan, ben, é valorizé sa ki konnèt bon enpé biten si lakilti. Donk, mwen toujou byen, sa toujou ka byen fini pou mwen. Wi. É kòm sé on jé, lajénès, tout moun-la byen enmé jé. É kòm adan lis dé ou twa jé nou ni, nou ka fè yo fè, yo ka travay pa ékip. Chak moun-la ka ni ékip a yo. Ében, sa ka o séryé, pas de pitié pour les croissants, en, sé, yo vé pa pèd, alò ou ka vwè ni on bèl ripaj antrè yo, é sé on plézi, kwa, sa sé on plézi. É ès zòt ka santi sa ka ripòté ba yo an bagay pou yo menm? Asi jan yo ka santi yo? A, mé sa sèten. Ou ka rivé la égri, figi a'w chifonné konsa, sousi la ou ka désann jis anba né a'w. Mé lè ou ka sòti la, asiré sèten ou ka sòti byen. Ou ka sòti kè a'w kontan, nou ka vwè sa, nou ka vwè'y avè pwòp zyé an nou, é nou ka konstaté, nou pé di sa, lè ou vwè jan yo ka rantré, a pa jan yo ka sòti. Ki sé an lémosyon, ki sé an konésans, ki sé osi an jan yo ka pòté kò a yo, paskè yo sav, ben, bon, an ké ay dòmi mwen kouyon oswè-la. Menm si an té ni biten, bon, an pa té konnèt, sa pa on pwoblèm, ou la pou aprann. É jistèman, sé objèktif, dapré mwen, a transmisyon. Tou sa pou di, menm lè ou pèd, ou gannyé. Wè. É bomaten ankò, nou vwè sa, ni dé ou twa zélèv yo rivé di, a wè, mé bon, je suis venu là, mé ki biten. Nou di, pa okipé zòt, sizé zòt. Nou èspliké yo larèl a jé-la. Ében, an ka di ou pa té, nou ni dé pwofésè, dé kòlèg ki pé, yo pé témwanyé sa. Ou té pé tann on mouch volé. Paskè tout moun té konsantré anlè on jé a mo kaché nou ba yo, yo konsantré ka chèché, wi, ou pa té ka tann moun-la konsantré si fèy-la. É ka di, sèl biten an té ka tann anlè, non, pa kopyé si mwen, pa kopyé. Alò, an di, an pa di ayen, an di, alò, yo pran'y vrèman o séryé, yo jwé jé-la, yo aprésyé, é yo dékouvè dé mo, kon nou, nou té ka di, nou ka di, paskè nou vini avè kréyòl gwadloupéyen. Pa ègzanp, nou ni mo gouyav. Nou, kréyòl gwadloupéyen, nou ka di gouyav. É yo aprann, é yo isi, zòt ka di griyav. Ében, yo aprann kè koté nou sé gouyav. A wè, sé gouyav, nou pa té sav. Vwala, sa ka pòté ba yo, yo aprann sa jòdla, épi menm mo sirèl, yo bouré si, yo té ka bouré si mo sirèl. É sé menm biten ki zòt, mé sé non-la ki chanjé. É yo ka kriyé sirèt kochon. Sirèt kochon. Zòt, yo isidan, yo ka kriyé konsa. Wi, nou sé sirèl é yo sé sirèt kochon. É yo aprann sa, yo té byen kontan dè sa, épi vwala. Toujou ka aprann. Sa osi, sa ka montré, sa ka mandé, ka sa ka pòté. Mé sa sa ka montré osi, sa sa ka di pa rapòt a sosyété an nou, sé kè ki nou vé, ki nou vé pa, menm si défwa nou ka sanm nou tibwen lwen pa rapòt a kilti a péyi an nou, ki Matinik, ki Gwadloup. Mé an fen fon kè an nou, dapré mwen, fanmi an nou lévé nou on jan, ké toujou ni tibwen tras a kilti an. Donk, nou pé fè sa nou vlé, kilti-la ké toujou chayé nou. É nou, lidé an nou, sé dè rivé chayé moun an kilti-la, èvè jé. Alò, épi pwochèn kèsyon an mwen, nou ké rivini Gwadloup. Dapré zòt, ki plas kréyòl-la ni adan lavi sé jenn nou an? Anfen, sé jenn Gwadloup-la. Ou ka lésé on jenn boug réponn? A ben wi, sé vré, an ka lésé on jenn boug réponn. Alò, fou, sé on gwo kèsyon, en, lè ou gadé, en. I la. La, sa sèten, i la. Kréyòl-la la. I andidan lajénès, nou pa di yo ka lagé, yo ka pèd li, mé i la. Toutfwa, zékòt, lè ou ka kalkilé tibwen, an ka pozé sé jénès kèsyon-lasa, an ka mandé yo, mé bon, zò ka palé kréyòl a ki moman, pou ki, pou di kisa? Lè nou kòlè. Lè nou kòlè. Mwen, an pa di wi, kréyòl sé lang a kòlè. An ka di kréyòl sé lang a émosyon. É dapré mwen, pi bèl biten ou pé èksprimé, sé émosyon a'w, santiman a'w. Donk, pou mwen ankò, an ka di santiman a'w, sé vou, sé vou menm, sé nanm a'w. Kidonk, pou mwen, i ni tan ankò a fè andidan sosyété-la. I ké la toujou. É menm timoun ki pa ni kréyòl a kaz a yo, yo ka di yo pa palé kréyòl, èvè zanmi a yo, yo pa ka palé kréyòl, défwa yo wont palé kréyòl. Ou ka vwè kanmenm, lè ou vwè, afòs tchoké yo kanmenm, yo ka fin pa lagé, ében, on biten yo menm pa té sav yo té ni andidan a yo. Anfèt, yo chanté, anfen, on chanté an nou an Gwadloup ka di kilti-la pli gran ki nou. Mé mwen, an ka di osi lang-la pli fò ki nou. I ka ban nou on fòs nou menm pa menm konnèt. Paskè nou ka dékouvè dé biten ki andidan an nou. Ou ka mandé'w, mé ola ou aprann vou sa? Ou ka di pétèt sé an vant a manman'w, an té ka di on dòt koté osi. Mé i la kanmenm. É an ka nòz ni lèspwa, bon, i ké kontinyé rété la. Mé sé vré, yo ni onlo difikilté bokanté èvè granmoun. Sétadi, si ou vin palé kréyòl ba yo, yo ké réponn vou an fransé. Oben yo ni lenprésyon, silon yo, si yo vin palé kréyòl ba'w, ou ké di yo pa palé kréyòl ban mwen konsa. Menm malgré mwen ki pwofésè kréyòl, lè an kay an lisé, lè an ka palé kréyòl ba zélèv an pa ni, en, zélèv an pa ni, pas zélèv an ni, yo fòsé réponn mwen an kréyòl. Mé zélèv an pa ni, yo ka réponn mwen an fransé. Monsieur, oui, et cetera, wi, an ka di yo, mé an pa ka konprann sa ou ka di mwen la. É la, moman-lasa, yo ka di mwen, oui, mais on est gêné. É sé sa, on blès dé pafwa nou ni, é nou ka vwè andidan onlo sosyété kréyòl, nou tini on blès pa rapòt a sa, paskè nou ka ni jistèman yérarchi a lang. Nou ka vwè fransé pli wo ki kréyòl, é silon nou, si nou ka palé fransé, yo ké byen gadé nou, si nou ka palé kréyòl, yo ké mal gadé nou. Sé kon adan lisé pwofésyonèl, kon zòt menm, lè an ka di sé zélèv-la, pouki pétèt zòt pa ka palé kréyòl andidan lantrépriz-la? Paskè an ka ba zòt lègzèsis a fè pou zòt pé sa ay palé èvè kolèg a zòt, kliyan-la, patwon a zòt an kréyòl. Yo ka di mwen, mé yo ka anpéché nou palé kréyòl, paskè patwon-la ka di nou sa sovaj, kliyan-la ké mal pran'y, é an ka di a moman-lasa, sé zòt ki pou sav ka pou zòt fè. A pa patwon-la ki antò. Sé afòs, afòs moun ka mal palé kréyòl-la, yo ka fin pa di fò pa zòt palé kréyòl. Kréyòl sé on lang, kon an di zòt, sé santiman, sé lémosyon. Mé fò pa zòt ay adan lègzajérasyon é sèvi èvè'y yenki pou on sèl émosyon. Donk fò zòt sa sèvi èvè lang-la. É sav adan ki kad, adan ki sitiyasyon ou yé pou sav ki dégré a kréyòl pou ou pé sa itilizé. San kwa, yo ké toujou mal gadé kréyòl. É sé pou sa an ka di sé on gwo kèsyon, an pé débat ankò, en. Bon, rapid. Mé alò, kisa ou ka di sé moun-tala ki wont palé kréyòl? Si ou wont palé kréyòl, travay-la pa mwen ki ké fè'y ba'w. Sé vou menm. Mwen, an ka ba'w zouti pou ou pé sa konnèt. An ka ba'w zouti pou ou pé sa ouvè'w. Mé an fen dè fen, an final di kont, an bout a jaden Étienne, palé-la, a pa mwen ki ka jéré'y, sé vou. Donk, si sé on désizyon, on motivasyon ou tini, asiré sèten, ou ké fin palé kréyòl. Wonté palé kréyòl, fò pa ou ni sa. É an ka di osi, wont palé kréyòl, a pa dan on sèl sans. Sé moun-lan osi ki anfas a'w, fò i sa osi aksèpté wotè kréyòl a'w, paskè sa pa vlé di ou fò, fò an kréyòl osi, en. Ou pé di dé mo, pétèt ou pé fè 36 fòt adan dé mo-la ou fè la, mé palé, palé. É sé sa ki enpòtan déja pou yonn. É anplis di sa, donk, lè ou vwè an ka di osi moun-lan ki anfas a vou, fò i osi sa aksèpté, ben, jan ou ka palé, é fò i osi aksèpté menm ou palé ba'y konsa. É sé mizi an mizi, andidan sosyété-la, si tout moun ka pran pli-lasa, ka pran règ-lasa, nou ké vansé. Nou ké vansé, é an final di kont, on jou, ké ni yenki kréyòl, i pé ni fransé. Mé ni travay ankò, wi. Ni travay ankò, mé kon ou ka di, ka fèt mizi an mizi. Nou ni adan sé lékòl-la osi la, konyéla, sé zélèv-la ki volontè, ki ka vé fè kréyòl. É ni sa osi, sé fanmi-la ki ka konséyé yo dè fè kréyòl. Poukwa ? Paskè yo ka di, yo ké sa yo pa aprann lékòl, paskè a lépòk a yo, sa té entèdi. Mé sa yo ka aprann, timoun-la ka aprann lékòl, timoun-la i ka gadé kayé a timoun-la, é ka bokanté avè timoun-la, paskè yo osi yo ka aprann. Alò, travay-la ka fèt mizi an mizi, piti a piti, mé i ka fèt. Nou ka vwè ni plis timoun ka kontan dè ay an opsyon kréyòl, dè pran kréyòl. Paskè yo ka di'w, lè ou pozé yo lakèsyon a la rantré, poukwa ou désidé chwazi, yo ka di'w paskè an vé konnèt plis si idantité, si listwa, si maké-la, é si palé-la, paskè souvan nou té ka di nou sa palé, oubyen nou sa palé, é nou rann nou kont kè nou pa sa palé. Alò, yo ka vin osi anlo dè yo menm, épi fanmi a yo osi, konyéla ka pousé yo tibwen ay chwazi kréyòl-la. Jistèman, si fanmi, an ni on ti anèkdòt, on manman ka vin vwè mwen adan on réinyon paran pwofésè, ka di mwen, kontinyé travay konsa avè yo, en. Kontinyé, en. Paskè mwen, an pa konnèt, paskè an pa té ni chans fè sa lékòl, é an ka aprann otravè a timoun an mwen. Donk, i di mwen, i achté on kayé, é tou sa an ka fè avè timoun-la, i ka rèkopyé si kayé-a, i ka fè kou a kréyòl. É sé timoun-la ki ka fè lékòl a kréyòl ba'y. Ka di, wi, sé sa misyé-la di, misyé-la di ki sisi, an ka di, mé atann, mé zòt ka nonmen non mwen tibwen twòp a kaz a zòt. É yo di mwen, non, mé sé adan on bon larèl, adan on bon objèktif, sé objèktif a yo, sé aprann. É sé pa sèlman Gwadloupéyen koté nou i ka fè sa. Paskè sa rivé mwen dè ni dé Italyèn an klas an mwen, dé moun ki dè Litali. Ében, fanmi a yo té ka fè sa, ka gadé travay a yo, é an trapé la, an vin an twazyèm ané, an twazyèm trimès, an ni on manman di mwen, ni yonndé mésaj i ka voyé ba moun, dé kolèg a'y, i ka éséyé voyé yonndé mo kréyòl ba yo. É sa, an touvé sa bèl. Sé pa anni Gwadloupéyen. É jistèman, si sa fè santi yo byen, toujou anèkdòt ankò, en, lè ou ka vwè lavi sé yenki sa. É alò, an ni dé ou twa klas konsa adan lisé pwofésyonèl an yé. Zòt ja sav, bon, dé pafwa, yo pé ka fè tibwen dézòd. Mé an ka rèmaké, bon, an lékòl an mwen, dézòd a yo an kréyòl, mé sé dézòd. É an ka di yo, mé an ka pasé dé pafwa akoté a sal a zòt, lè zòt an kou èvè an istwa, an fransé, pa ni dézòd konsa. Sé isidan zòt ka vin, machin. Yo ka di mwen, mé yo ka santi yo tèlman alèz èvè mwen, ki fè, ben, yo ka lagé kò a yo. Yo ka di mwen, sa sé ti moman an nou andidan simenn-la. Lékòl a kréyòl. Donk, yo pé palé kréyòl, yo pé di sa yo vé an kréyòl, yo pa ni pwoblèm. Mwen ka di, mé, bon, mé, nanpèch, mwen enmen travay mwen, té ké, mé nou maké, nou fè on biten, nou fè on travay, yo sé. Yo di mwen, mé, pa okipé'w, pa okipé'w di nou, nou ka fè travay an nou, nou, pa gadé nou konsa. Nou ka travay, mé nou ka lagé kò an nou. Nou ka lagé kò an nou. É sé paskè an ka ba yo chwa é dwa osi fè sé kalité biten-lasa. Alò, bèl bonjou. Bèl bonjou. Aktyèlman, mwen té lé pozé zòt an kèsyon. Sé té pou sav si zòt ni an pwovèb, an mo zòt enmen, é èkspliké nou. An kréyòl ? Wi. Alò, sé on ti pawòl, ou la an ka di, fanm sé chateng, é nonm sé fouyapen. Ay, mé toubòlman. Davwa, madanm-la ké pasé anlo péripési, ké trapé anlo difikilté. I ké glisé, i ké tonbé, mé i ké woulévé, paskè i sav kè i sé on batan, i ka kontinyé goumen. É kontrèman a on misyé, misyé-la, lè ou wè i ké tonbé, i ké rété atè. Mèsi. Ay, mé toubòl. Èskè ou pé jis di onlo misyé ? Kouman ? Èskè ou pé jis di onlo misyé ? Pa tout. Onlo misyé. Vwala. Wè, pa séla isi, séla, en. Mèsi. A vrè di, onlo misyé. Pa de jénéralité. Paskè ni plen madanm ka tonbé, yo pa lévé. Sa ra. Si ou pa wozé, sa ra kon nèg a zyé blé. Ah bon ? Wi. Dakò, bon, nou pé goumen pou sa. An ka ba'w karé, en. Sé ta'w. Mèsi. Donk, pou mwen, on ti pawòl an enmé, sé piman pa ka vanté fòs a'y. Poukwa ? Pas ni onlo moun ki ka palé onlo, yo ka palé onlo, mé yo pa ka fè onlo. É mwen enmen ti pawòl-lasa, pas mwen pa enmen, donk, tout kaméra, tout sé biten-lasa, mé an ka travay pa dèyè. Donk, mwen, sé pou sa an enmen ti pawòl-lasa. Ah, mwen, an ni on ti pawòl, i lyanné èvè travay an mwen, èvè vi an mwen an menm di tan, sé kalkil fèt avan konté. Kalkil fèt avan konté, donk sé an lyannaj èvè, jistèman, jé di mo asi fransé-la, kalkil sé kalkilé, mé kalkil osi sé an kréyòl, sé réfléchir. Donk, avan ou fè on aksyon, fò ou kalkilé jistèman, fò ou sav sa ou ka fè. É sé, poukisa an ka di lyannaj èvè travay an mwen, sé déja pou yonn, sé prèmyé sékans an ka bay èvè tout klas an mwen andidan lékòl. Chak lanné, sa ka fè 3 lanné an ka fè lékòl, chak lanné, prèmyé sékans an ka vwè èvè zélèv an mwen, sé kalkil fèt avan konté. É sé la jistèman otila an ka sizé sa misyé Claudius ka ba zòt kon zouti pou zòt pé sa kontinyé adan lavi a zòt. Paskè avan zòt vin maké kréyòl an mwen, é kréyòl a zòt, fò zòt kalkilé. Avan zòt vin avansé on lidé adan palé a zòt, fò zòt kalkilé. Tou sa zòt ka fè, ou pa fè'y pas ou té di, wè, an ka fè'y konsa. Sé pou sa an ka di, kalkil fèt avan konté. Lè mwen an ka fè on biten, donk la an ka vin si chwa pèsonèl an mwen, lè mwen an ka fè on biten, an sav pou ki biten an ka fè'y. An toujou ka di sa. Sitou manman mwen, i ka di mwen, mé an ka di, an sav pou ki biten an fè sa, pas an kalkilé avan an konté. É apré, lè i ka vwè aksyon, i ka di mwen, a, ou té ni rézon. Wè, mwen té vé di, en, tan mwen sé an byen enmé'y, é an ni lokazyon dè palé dè sa avè yonndé jenn, lè nou fè sé latilié-la bonmaten. Avan ou débòdé, fò ou plen. É nou palé dè sa talè-la, sétadi konnèt voumenm, voumenm, avan ou ay konnèt lézòt. Sétadi ranpli'w dè kilti a'w, ranpli'w dè istwa a'w, é apati dè sa, ou ké chouké, ou ké sav dè ki biten ou kay palé, é ou pé, lè ou ké fin enmé sa ki ta'w, ou pé otorizé'w a enmé ta lézòt. Donk, ranpli avan ou débòdé. Sétadi satisfè'w dè ou menm a'w, é apré, s'il le faut, pati si la découverte des autres. É pou bout, tan mwen sé, a pa tou di mennen koulèv lékòl, sé fè'y sizé ki tout. Alò, jòdi-la, nou andidan on lékòl, donk sé ka pwofité dè okazyon pou di, ben, a pa tou di rivé an lékòl-la, é pwofité dè zanmi an lékòl-la, mé sé osi sizé é aprann, gadé pou aprann é pou vansé adan lavi. Donk, sé on jan pou di, moun ki lékòl, ben, lè zò rivé lékòl, fò sav ka zò vin fè, é sé pa tou di anmizé, mé travay ki tout. É si zòt té ni on ti konsèy pou ba jenn ti manmay anlè kilti yo, anlè péyi yo, sa té ké kisa? Alò, konsa, an té anvi di, an té ké vlé ke chak moun, chak timoun, èvè fanmi a yo, ben, yo pran zépon natirèl a yo, ki vé di, ben, yo menm, é alantou an nou, ni sa ki fo. Donk, aliwondaj an nou, nou ni fwi, ni légim, ni zannimo, ben, fo pa nou grandi èvè di sa ki tan nou, pa ni pwoblèm, i ké ni tan konnèt oubyen i ja konnèt, non. Annou apiyé si sa ki tan nou, laliwondaj an nou, pou apré nou pé ouvè zèl an nou é ay bokanté avè dòt moun, dòt kilti. É konsa, la nou anlè tab-la, ben, lòt moun-la ka mennen kilti a'y, é nou menm an nou ka dépozé tan nou si tab-la. É souvantfwa, timoun ka grandi avè lidé, kilti an nou ki Gwadloup, ki Matinik, prèsk anvi di a pa on kilti oubyen sé on kilti ki anba tab. É mwen, sa an vlé, sé ke nou fyè, nou bat lèstomak é di, ben, tan nou osi sé kilti, é nou ka dépozé tan nou an mitan tab-la, kon, pa sa mwen, kon Amériken-la ka dépozé ta'y an mitan tab-la, kon Ris-la ka dépozé ta'y an mitan tab-la. Donk nou osi, Gwadloupéyen, Matiniken, annou dépozé tan nou an mitan tab-la é di, mi sa nou ka pòté pou limanité. É souvantfwa, kon an ka di zélèv, lè ou ni on pyébwa a kaz a'w, i pa ni rasin, i sèk, ka ou ka fè èvè'y? Yo ka réponn mwen, nou ka koupé'y. On lòt pati ka di, nou ka brilé'y. An ka di, ében, sé sa, on pèp san kilti, sé kon pyébwa san rasin. É ki moun ki ka fè'y viv, ki moun i ka vin, i ka ba'y, si ou pa nouri'y, ou pa mété'y douvan, ou pa palé'y, ou pa maké'y, ou pa manjé'y, ou pa dansé'y. Paskè lè moun ka tann kréyòl ou, yo ka mété si on sèl biten, sé maké é palé. É an pa sav si prézidan ké vé di on biten si sa. Asosyasyon-la pa ka fè ni palé é maké kréyòl, ni dòt latilié ki ka fèt. Anplis di sa, Sa vé di, sa pa ka rété a maké palé kréyòl. Sa kay lontan pi lwen. Kilti, sé lontan, lontan pi lwen. É sé la yo antré an nannan a'y, nou pòté dé enfòmasyon ba yo, nou montré yo dé biten, nou fè dé latilié avè yo, yo ka vwè sa, é nou ka di yo, sé zòt ki ka vin dèyè, fò zòt kontinyé, kontinyé fè'y vansé, kontinyé maché pou sa, pyébwa-la toujou gadé rasin, é rasin solid. Pa ni ayen ki pi bèl ki an moun ka viv kilti a'y. Poukisa? Pas ou ké ay adan on lilèt Lakarayib, nou ka chwazi yonn, kèlanswa lilèt-la, nou ké ay Sent-Lisi. Asiré sèten, lè ou ké ay, ou ké sòti an Gwadloup pou ay Sent-Lisi, ou pa kay Sent-Lisi pou vwè on kilti mériken, ou pa kay Sent-Lisi pou vwè kilti Gwadloup a'w. Ou kay Sent-Lisi pou dékouvè kilti Sent-Lisi. Sé donk, si ou pa ka pran sa ki ta'w pou montré ba moun, apa sa, ka ou anvi fè, ki objèktif a'w? Pas jénès ka di apré, yo pa santi yo alèz andidan sosyété-la, yo pétèt ka vwè sa tèlman pi ho ki yo, pi gwo ki yo, sa rézèvé pou on kalité popilasyon. Atoupannan, mé kilti, sé on biten, sé tout moun ki andidan kilti-a, sé tout moun, tout on pèp ka fè on kilti. É si tout moun pa ka viv li, ben, i pa ni pon rézon viv ki rété kilti. A pa kilti, sé on biten ka pasé anba né a'w konsa. Non, kilti, sé sa ki ka fè on sosyété, sé sa ki ka fè, ka lyanné tout on pèp, ki sé an jès dè kò, ki sé an mimik. An ké ay Pari, an ka rantré adan on métwo, an pé di bonjou. Ou ja konprann sa, sé déja on prèmyé biten. Mé an ké vwè moun sizé la, mé ou sav Pari sé on koté la ni plen moun. An ké fè on mimik, on biten konsa. On moun ké gadé mwen, épi pwenté mwen konsa, ké di, mé ou sé moun Gwadloup. An ké di, pétèt moun-la pa vwè si figi a'y ka sanm on Gwadloupéyen, mé i sav an sé on moun Gwadloup. Paskè sa i ka lyanné nou, kilti an nou. I ké vwè mwen ké rivé avè kolyé-lasa. I ké di mwen, a, ou ka dansé, ou ka jwé gwoka. Ou sé moun Gwadloup. É sé sa ki ka lyanné nou. Donk sé kilti an nou ki ka rivé fè, ben, nou ké vansé, nou ka fè onlo biten, é si nou pa ni sa andidan nou, ben, ki moun ké pran'y? Ki moun ké fè'y? Paskè lè ou vwè on touris ka vini, ka pozé'w on kèsyon, ki koté man pé fè tèl biten, tèl biten, ou ka bégéyé douvan, èskizé mwen, fò pa ou santi'w fyè dè on biten konsa. Fò ou ka di'w, a non, la ni on pwoblèm, fodré an rèsousé mwen é rantré andidan biten an mwen pou an pé sa, ben, ouvè zèl an mwen. Sé konsa sa ka maché. Manmay, ti émisyon nou an fini. Sé té on bèl émisyon, épi zòt, mwen byen renmen'y. É mèsi davwa aksèpté envitasyon nou an, jòdi jou. É a on lòt solèy. A on lòt solèy. A on lòt solèy. Mèsi. Alors, petite surprise avant la fin quand même. Nous avons des cadeaux pour vous. Cadeaux. Et ils arrivent tout de suite. Ok. Mé poukwa ou pa di... Ah ouais, j'ai oublié. Sé vré, poukwa on bèl mòso fransé konsa dan... Byen, mèsi. Nou déja koupé antèn-la. Sé pa koupé, en? Mèsi anpil. Mèsi anpil. Non, pa ni. Mèsi. Sé janti, antouka. Mèsi. Mèsi. Wi. Menm si ou